Аҳабла ҿыц аҟны инхоит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, дара знысуа мҩахәасҭақәа рҭагылазаашьа уадаҩын. Убри азы амашьынақәа ахьанысуаз амҩадуқәа рыла иныҟәон. Иахьазы амҩадуқәа Кьараз, Лагәлаа, Картозиаа рҿы ашьаҟауаа рнысырҭа ахаҳә ҟьаԥс ықәҵан иалгеит. Аргылаҩцәа ирҳәоит ауадаҩрақәа ҳәа акгьы шыҟамыз, русура сааҭкгьы шаанымгылаз, ирзыԥҵәаз аамҭа ааиаанӡа аусурақәа шыхдыркәшаз. Иуни мза ҳалагеит аусурақәа рымҩаԥгара, Кьараз абра ҳахьгылоу аулицаҿы, анаҩс аҩадахьы ашкол аԥхьа улица Картозиа. Кьараз арыӷьарахьала абыржәы амҩахәасҭа ҳалгахьеит, абра аусурақәа ахыркәшара иаҿуп. 650 квадрат алҵит ара. Уадаҩра ӷәӷәас акагь ҳмоуӡеит, зегьы ҳаман, ҳманшәалан, аматериал аганахьала иара ахаҳә аума, абордиур аума, зегьы ианаамҭаз иаҳауан. Ауааԥсыра ракәзар, ирҳәоит аҳабла ҿыц аҟны ицо аиҭакрақәа умбарц шзалымшо, ашьаҟауаа рнысырҭа ахаҳә ықәҵаны иахьыҟарҵаз ҳарманшәалоит, рҳәоит дара. Очень хорошо, удобно. Удобно очень. А то люди ходили по проезжей части. А то ходили, камни спотыкались, еле-еле ходили. Всё хорошо. Так что молодцы. И вообще очень красиво. Идёт какое-то вот улучшение, благоустройство, и мы очень этому рады. Ещё бы немножко дворы бы сделали, было бы шикарно. Да. Иҳәатәуп арҭ аусурақәа алашахарц азы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи аԥара шазоужьыз атәы. Иара убасгьы Ӡиӡариа ихьӡ зху амҩаду аҿы ашьаҟауаа рнысырҭеи аҩнеихагылақәа рахь уназго амҩеи рҭырҭәара иаҿуп, аусурақәа рыхәҭак хыркәшоуп. На сегодняшний день выполнена укладка тротуарной плитки, это в районе 450 квадратных метров. Также планируется бетонирование въездов. Вот как видите, на сегодняшний день идёт работа. Процесс в районе 600 квадратов планируется забетонировать. Сметная стоимость работ на данном объекте 4 миллиона 600 тысяч рублей. В городе завершены работы по бетонированию дворовой территории по улице Ардзинба, 146, 150. Также завершены работы по также бетонированию дворовой территории по улице Басария и Аидгылара пересечения. Идёт благоустройство тротуаров по улице Агумава напротив суда, получается, городского. Иара убасгьы ақалақь аҩныҵҟа имаҷымкәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа азгәаҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.